Kanti eSoweto ebukhosini uTony Montana bafethu awuthala ikasi niyazi bafethu. Soweto podcast khale ndaba. You are the voice of Soweto bafethu. Bafethu vandag mfethu njaya. Mina ngibiza ngo-38. Mara yena uzoshuta ubani. Mina ngithi 38. But ke before sizorenga ngo-38 bafethu. Ayisho akathanda imbiza kale khaba. Mara uzokutshela uzosho bafethu basengitarini. So but vandag bafethu yazi ngifuna ukuringa ngani nami before nje kancane ne. Bafethu pay in mind. Is a trap for a play child. Is there ukuthi enhle kazokuqeda nje ngabo mama bethu nabo baba bethu. Sa spiritual. Sabulala. Not a child's play bafethu. So masikhuluma ngama bafethu sikhuluma ngenye topic sensitive. And mawungakandluli kuwo ngiyazi ukuthi uzoshuta lo Tony Montana idakile. But ngibuya la ngiyawacaba. And angifisi ukuthi enhleke intwana sekasi icross da. Mawungaka cross dlalela fair. Ifeva sobuya da ungasaphindi. So bafethu vandag ngiplome ne-out yami uzozi-introduce mfethu. Mina it was just a nickname le ngimcava ngayo. But yena uzozi-introduce uzosho ukuthi ubani ukhulela va. Athili kuze kube vandag. Uzositshela nje ngempilo yakhe. Badilami Tony Montana. Feli Yimna. ukranje yami. Yeah, badilami mfethu ngicela mfethu enhle kuzi-introduce mfethu. Yenza kanjalo ungasali platform yakho le. Sure, Tony Montana. Mina I'm a activist, I'm a recovery coach, I'm a recovering addict. But I like to remind myself I am an addict. Yabo? Okay. Umusga ise love wise mthetho ngikhulele Phiri. Okay. 666A Phiri Lenkwe Street. Ngikhuliswa single parent. Wena besengicala ukuhlakanipha kungesesitiri lami le-firstborn. May soul rest in peace. Nginomunye usesitiri but bekangahlali edladleni udisable. Nginesesitiri engilandelayo. Yabo? Yeah. Sharp khula kwami yawaze shy guy. Sharp around kuleya two room leya. Besihlala nabantwana bakabo mama mamkhulu wami. May soul rest in peace naye. Ngihotman lami sokuyimetro no. Okay. Ukuyawuthe Sharp ungasiya uthi ukuthi nephithiphithi namajuba. Sharp lenye stotu naye may soul rest in peace. Bayiposele Orange Farm. Okay. Sharp ukirayidi ngikhula vele ngintwana. Sharp Maulidi. Mina Sharp by the way thama lami mina lake langiphika yabo. Okay. Thama lami ngiphika Sharp ulidla mali ya maintenance sinokukhalela babakho wayaphika akuphika but imali maintenance athika lo ngimlandelayo you know. That thing used to hurt me bro yabo. Sharp njengoMaulidi Sharp Maulidi need to make to us to survive yabo. Sharp kune stekfara Sharp enye korte emnyama nayo bengasho ukuthi thama lami but ngoba bese ngicava ivaro yabo. Sharp ukirayidi ukabe kaphila ngani nge2 finger yabo bekangasipani bekaphila nge2 finger. Azima uyintwana abantu banobona ngathi awumameli. Azi abantu abadala mabakhuluma you listen and attentive yabo. Nomuzi ukashaya ishopusha i2 finger ezinjalo makadakiwe yabo 2018 in Sharp. Ngintwana nje umama makalabangani bakhe bazide bacula baphuza ulidlami by the way azange ngiphuza utshwala mina ngaze ngawitness ulidlami liphuza. Mangicela istory la ngitshela ukuthi la ukuphuza pregnant ngami yabo. Sharp edladleni kunogcwala nje abantu kuyi2 room ugcwala Sharp singenalo itrick yabo. Sharp ugcwala abacula bayenzani Sharp angilonya khula kancane lonya khula vele ngesigela yabo. Kwenzeka le ngishayiswe itrans. So
bukela ibhola lapha kaMloyi emagroundini yabo. Ubro wami ayenze ngathi uyajumpa, mina ngiye ngishayiswe i-trance. I don't know what happened, ngivuka sengisesibhedlela yabo. Sharp phuma esibhedlele sengumuntu okhasayo yabo. Sharp, I think maybe sesa-neglecta ifizwa. Azange ngava ifizwa ngintwana yabo. Ngikhasa ngisayina sesigela yabo. And ngaqala isigela esabesuthe mina ngoba ngikhuliswa umama umZulu, obviously bekumele ngesizulwini. Sharp ngifundise enye out yase-opposite ukuvaya yabo. Sasentwana sho ngidlula ngabo 3 years 4 years la ngifundisa ukuba ngigcina ngivaya yabo. Sharp ngilezi ezithanda ukudlala boxing yabo. Ngishaya izibhayi ngikhule nazo bezishabi bangibiza uBaby Jack. Yes. Sharp kasi banokungithiza yabo ngoba nginamazinyo abrown bangibiza uChimbo chocolate yabo. Right, ikhanda elikhulu yabo, angisishanga itina noma sidlala noma silwa zingihlula ngamandla, ngishaya itina ngibaleke edladleni yabo. Sharp ngikhule ngifike ePhumzile. Mangifike ePhumzile sengigeleza isiZulu, sengintroduce kwisiZulu yabo, ngifundisa isiZulu. Fede Sapi I never did well, ngayiphindi Sapi. Sharp ngayiphasi Sapi yabo. Standard 1, Standard 2 ngafila. And the reason behind traumatized ile riding le ngafasi plug ngone trip esikela yabo. Olilam le rasa tontela mantshwara number santatwa plus akenya chelete ko amohle yabo. Maintenance besalandwa kamohle yabo. Angilifasi plug la ngiye vele ku Cell-C ngifone la. That call enhle kuyathatha ubumina ubundoda bami yabo. Kwaphendula umfazi wethama lami, wakaphendula utshela ithama lami ukuthi kuyomuzwa ubatla ubwalweni yabo. Ithama lami liphendula ifonu yabatla ke papa ke nna muzi kopa o jotse mama a o jotse papa o ke mama. Shimanje da angadestroyeka wami yabo, angijustify ngenzini da angadestroyeka wami. Wakhala tsing yabo. And while ngayingile ntwana estudio masiye igangeni sibhema amaphepha, masiye igangeni sibhema amawayi sinini sinokubhema ipetrol ngayibhema once azange inqanywa. Solution ngayibhema once azange inqanywa yabo. Inkawa zami bazilahla ngizidopha yabo. Sharp senyakhula repeat to Standard 2. Sharp the following year did well. Then ngiye ku Standard 3 bangithumela esikele eRockville yabo. Ngoba sihamba ngeculture abazali umama wami bekafuna sikeleze vele sihamba inyathelo zakhe yabo. And ngisephila iRockville ivacabanga ngasele rock la ngiba nginyawo mfethu yabo. I did well kulesa sikela vele bekuphantshwali besikeleza la basikelezisa la ngiwenza nama omega. I did well Standard 3, I did well Standard 2, Standard 4 I did well, Standard 5 I did well. Remember la experience nyana ukuganga leya ngisasintwana e-primary inkaza ini seyibuya sevela ku Standard 2 ku Standard 5 I mean to say yabo. Obviously ngayi ila influence yezwe nizwe izobe nginqanywa yabo. Ayizwe izobe nginqanywa nangayibe nginqanywe la uPapa Action should manje uledi lami ne uledi la Papa Action no anti ka Papa Action abazali ba ama grand
grandmother saba kaPapa Action bekuyimpintshi zebani zakagogo wami. Shuthi manje bacavana kanjalo yabo. And Papa Action angakaveli TV ngake ngabloma naye ngabukela naye i-movie shaya round lapha kube shawela yabo. Mama ngimbona lapha i-TV ngaba influence ngezinto bekazenza yabo. Ngayidayile ngetime yangidla and leya toti leya shuthi manje yahlala esayidini yangithola mina ithama lami imali nitshela ukuthi angisithama la lento dala ngilo ngizwa ngeholedi lodi ithama lami liyangiphika yangithola engqondweni yami mina zange ngicabange ukuthi la ngizoyithatha ngiyofunda or leya mina nje ngivele ngayibheka nge-shortcut then take mina ngivele abona bo Papa Action sababona izinto abazenzayo fast cash masijabulele ukuthi sesiwe high school ku standard 5 ila sengiqala ukubhema inkawu zakhona shuthi manje lela plug engalizwa ngintwana makalela ngintwana just bengikhama but manje sengiyakhona ukusileka ngoba nginamajita ayenzani angikawuzayo angifundisa street yabo ingibambe ke le plug ile ngikawuza December yakhona obvious amajwala sinenene ngivane ezinye sezifikile high school impintshi zami yabo umphuza ustumza no enye ngikhohliwe yabo bangintroduce eva igarden yabo abangifaka igarden amashita kanti ngiyabambeka mangifike high school nje mina ngisheshe ngaduma high school is when become the gama lithi 3A yabo and never knowing ukuthi u3 bekavaba kulezi ayiwengu lezi ezithuza ko chest yabo and nazo le wengu sasekasnabo ma7 no 9 yabo no 3A yabo igama lika 3 livela kanjalo ke high school yabo indoda ngavile ngaba neplug ke mina mangifike high school yabo lezi zinto zika Papa Action bengifuna ukuzenza practical yabo zokukhama abantu ema-toilet thathela amajita amapondo sengibhayisana inkaza yabo sengibhayisana inkaza sengibhayisela enye Hotman bengilincanywa makabe ngilibukela fair shumani imali lokhu benza into zalo silozizwela bathi Hotman libuye ejele Hotman liphathi ibhamu yabo athakona sokungifundisi by the way yabo Samza Makoliti umtatayisi yabo benginokuyibhayisela inkaza leya itawe noslim ntwana yabo sikakubahla ufite mokufitile enting ntwana kimi ngiyenzani ngiyathatha mina ngithi ngintwana hayi lo zenzile hayi ngiyathatha mina yabo sharp eventually dakwa sebangifake ku yabo bangifake sengwele ku sengibhayisa inkawu zesigela sinenini senyabanjwa ukuthi ngibhayisa inkawu zangivutha abantu ngivutha le hood oleli lami liyabona but alikho sure yabo sharp Hotman lami le metro selihlala ePimville obvious sengiselina bo sister yabo ni sister lami likhoti belijwayele ngithuma ngelighteli inkaza belijwayele ukungithuma inkaza yabo obvious mawintwana uba nalento ukuthi esani bazwani la and sengizwile yabo sharp mina sigela namajita sidecide ukuvaya bese sijwayele ukubamba lengcosi zaseparkini kunemabhetla park sijwayele ukubamba lentwana zasirashumi inkunzi yabo khona namawuthiwa mvele sewabushiwe for inkunzi yabo sokusele thina nenye awuthami bathu Ravaza may soul rest in peace ntwana khona beneplug bedume kakhulu esitimeleni yabo langa la khona banki skela sise STK besizibiza ngama Stoter Kenders khona enye indawo nje esigangeni phambi kwehostel besibhemela kuyo abubhekane namadlala and ungala khala amadlala bengihlezi ngiwabhekile nginengosi la no nginengosi la la bengibhemela ngengosi la yabo
suke noKavasa sijuthane nenye orla umtshanandi ibhola egarweni nayo ushawe ikhebuli sivasobamba inkunzi but umtshananda la ushile la umuntu osibeni neplug nayo uKavaza then masibale uKavaza ugwaza leyathikini leya kusasena lamafoni eNokia lawa namabhathini lawa awokudayela nawo lo ABC wadwa yabona amafoni akhona T10. T10 bengiphethe yona ne Red Mountain owamakhirimo Red Mountain bekangangeni sathathela abantwana amakhirimo sishube la esinini sibaleke noRavaza ngobelinye washe ngithathele intwana setsatsa noma ngisehlathini ngoba I'm under influence yabo ngone ngathi isikhathi siwa fast yabo mangiphuma la ehlathini nesihlukene no maqala wami yabo uRavaza mina mangiphuma esana ngiphumela phezulu kwama-dog unit B yabo senyabanjwa abantwana besikolo bayascreama senyabanjwa ngifakwa lapho elayini ngezinja yabo ngifakwa elayini ngezinja file sharp barracks angisebutransini sisaye barracks nangu macala nyambona yachuka hayi ngamkhipha ngitangeke hayi baplike washaya reverse bambamba ukawa ngazi ukhawa to ifence bakabaleka angazi usikeke kanjani abanje ukawa yabo singene vele eProtea police station sharp uProtea police station and iProtea police station cabanga ngiyazi kanjani siyintwana I think benginawo ma11 besijwayele ukutshontsha izinja nenye out yami i-out yami yabanjwa i1 yatshontsha inja yabanjwa mayiceda masekushubile yathi benathi bengingekho cabanga lo muntu ucula bengingekho ngiboshwe I think nayo iyenze itrauma nayo empilweni yami yabo sengibuyela manje sengikhayime ngiyenzile siboshwe sibe lucky yabe ngisasena 16 ani yabe ngizoyenza 16 ngoba mina ngi-birthday November ngisasena 15 ngilate ngisa 1 May la singalali police station basikhiphe kumele kuseni sithi off mamele sicale iProtea Glen police station le phezulu lencane sharp le phone silala abazali basijaya azingena ngapha kuphuma ngapha Protea ekuseni asigezile vele ngilanda uRavaza sincenge Protea ngetaxi masifike eProtea singena ku-CID lenza into zalo hawu sesingene ema-ofiseni masesishawa ngama-short step yabo zi-regional indaba zano uRavaza buyi-armed obvious ugwaze nalo mntwana ebeleni ugwaze lo mntwana ebeleni yabo ziya-tempted nangayi sharp zi-regional call 12 hawu sharp sesifaka ama-short step sharp siyazibona amajida lapha iDemeritini intwana ezincane Walter Sisulu Diambu Sunset imix vele Sunset but angaqala before call sharp asathende code 12 yabo sharp alingakhulunywa as first appearance schedule 6 angikhulumi next video yabo 7 days khona usombulisa magistrate yabo remand in custody juvenile Meritin Busasa yabo okay sharp obvious mina sengifundisiwe ijele yabo sami zadala khuluma ngemuzo kudakumela ngithuke yabo vele mina nase high school bengathukanga yabo sharp singene lapha yabo amasifika inhlanhla leyo kunomacala wami lo besinkawuza nayo bekashaya ama-brag vele elokishini uCop Kami okay yabona masingena singenela phezulu kwabo uCop Kami
kuba simple yabo. Hey Machida, maqala sonke mfethu hopa-ke mnandi hayi kwenzakala kanje izinto la magila ini kumele unyuse ini yabo. Ngiyabona kugoqwa ngithi mfethu abantu bashaya ezinye izinto ngithi lento izongena but mfethu kumele ikhuphule ngithi engaka yabo. Hayi ngishaya ama-10 yabo obvious i-10 lingana nesimba lama ngidifide lento lingana ngishaya igilanyana ligada okayite ezikakavaza ahlule ukukhuphula ngoba ukhawathekile la Sky awuthethu bathu Tshepo ngiyazela file isitimeleni nokavaza uyazela isitimeleni but unengqondo Tshepo vele mina ngimjampile vele la emehlweni ngidalo uyisikele but azange ngifuna ukuyidonsisa ngathi let's give it a benefit of the doubt but already ngoba nami vele ngikhuphulile yabo. Sharp ingene kanjalo ke Diambo mangene Diambo Sharp introduce ku Diambo mntwana siyintwana sonke salingana lapha ya Sharp ngibe naughty boy vele ngole kubu naughty boy vele masifikela vele ku emaselini vele ngizothi amaseli but akusiya amaseli ngoba kusejele vele but amaroom yabo 12 bed la yabo double bed Sharp. Mina first day ngoba lezi evenini masi bezilunga izimamele ezinye zicota ukuthi igcobise bani ngeColgate ini mina ngithanda ukwenza into practical like flop lab ngifake umuntu ulwatha iColgate la emehlweni makavuka ekseni akhala akasaboni esinye isinice stray ukuthi yimi bangishaya ngebhomo bangilahlele ngara-pink block number 3 yabo. Mangifika ngithola enye awuthama omabhingo bekangaka-upload ngala ngithola enye awuthama uBongani ngithola enye awuthama uma7 Sharp la umbhedo waphansi bosasekhona yabo. Ngibe nenhlanhla vele ngithola umbhedo waphansi yabo. Diambo besilwela into ezidombo ongafuni ukulala phezulu yabo. Sharp khathi story short vele ngibe nje intwana esitotu ke Diambo ngibe intwana esitotu gcina ngene intwana ebezibhodise umunye uGhata la eFlorida intwana zakhona mayingena abo Cheese Boy khona intwana bathi uDevil and All Pot yabo. Mayingena lentwana ifikele number 3 yabo. Lezi ezizenza abo Clever feel mina bezingangibhayizile yabo. Lenye ngicwalayo beyifahlakile ijinji bathi uMabhingu sijithi ukuhlala lapha enumber 3 uyabo. Asesiphilisana nayo uyasebenza lentwana ingami labo Sharp izinto kabusha trial iqhubeke uyabo. Mangilosi ecourt vele sibuya namagila Sharp bangishanga ama-3 months vele na siDiambo kuthebelele kuseCrèche la obhayizisekayo uvuma ukubhayiziseka yabo. Sharp sincenge November ifinal yabo. Final ngoba Sanda State lawyer and mina ngiba sibanjwe on the sea yabo. Ngiplead guilty vele bashaya ngenduku encane bashaya ngama-5 super vg. Okay. Sharp Sun City sifikele vele ebunjivane Sharp hayi siyintwana Sharp obvious bakufaka vele Sun City ngathi bakufaka vele kwabantu simula crime oyenzile yabo. Sharp mina zange bangithuse la kunjivane laba bengilala phambi kwaFeruku khona ngithamba iFeruku lekhaladi ngamathi bengilala phambi kwalo ngilala phambi kwalo mina first day second day basi-safe section ema-single cell Sharp asifika lapho ema-single cell ngithole enye yaseDK ngikhohliwe ngegama ngishire nayo iseli nenye out yami uBhulu bengiyazi vele ngokujiva seshawela ngishire nayo iseli Sharp sihlale sinobonyana ukhiya sabona kudlalwa imbobo lapha yakuthi ezinemali uyaboza Sharp hlale 2 weeks teleleke. Okay. Zithi teleleke mangifike teleleke Sharp nhlanhla le mangifike teleleke ngifike la vele room
15 yabo shapa masifika kuba nenye sibhayizelana noRavaza sikuthela inuku yabo sikhalisa udanki baba same day yabo bangene basithela isidicane shapu kungabi indaba zanext ekuseni makuvuka khirayite zasezoja zembi zasezola sizeza sifuna ukwazi nezaseGaslam sizeza kuba into esolve iphela sincenge-ke kanjalo ngidecide ukuthi hayi la ngeke ngizoba i-18 yabo sigela ngesigela ngigeleze sigela but ngiyayehla September yabo uvese uzohlala 10 months phela ngingene November December sharp sincengile sharp khona ezasemzini yabo phethenya uThamu Solomon Rams yabo umsoja liyabe ishaya amadoda ivideo takho isiphakami yabo ngide wona sharp nanye hlanganisa visit yabo awuThamu ayitshela obvious nalezi engizibhayizile eDambo zikhona trade lwazi bathusa trade nangayangitesithela induku yabo sharp kulesa strafa zangu ngikhipha igazi angengikhuluma manga ngoba samthela induku nje ngezami ngawo yabo but izwezi bengihlala nginalo vasa amafestero yabo sharp sincenge sharp isikela kuthulekile isikela bengisesikela sharp ngishaya level 3 ngishaya level 3 mara ngimshaya half ngoba September mele ngiphume athi bangishaya ngesupervision mangisetshele I'm still doing the very same thing namajita asezola aboxoxa ngePrague yabo mangibona inthombe zabo yabo leli yangibasela mfike ngoshola amafoni namabhege ka mina ngiyadlala musi ejeli rehabilitate mele ngishintshe mara mina ngizoadopt lezi zinto ngizirealize no yabo sharp ngincenge istrafu ngiphume 2007 sharp 2007 mangiphuma vele sharp ngidansiseka wani robbery feel yabo kungibeke emhlabeni vele yabo ngivana le awuthama le engintroduce kuyigada yabo ngifaka yayibithukile nayo sharp ngifaka ngenzisa izinto sharp ubhuwami naye sekumfundisi cabanga mfethu awuthi ngikope kuye umfundisi awuthi fundisi igada manje nami sengumfundisi yabo mara mina ngizofundisa ufaka ikhola yabo strength experience and hope yabo because I'm a recovering addict yabo and I'm a recovery coach. I go to facilitate and carry the message yabo even the community I do carry the message yabo but I don't force yabo I carry the message to those still suffering addict. If bayifuna ngiyababonisa indlela yabo sharp mangiphuma 2007 obviously 2007 December kuba mnandi January bathi sike idlalile ngale report le elayidingi yaseDiambo yasetelele sharp ngesikela Van College Jozi yabo ngifike Van College Jozi sharp bengishaya grade 10 da sharp ayisana nondo amayikho la yabo ngisesikela sibiza kuma 16 mina bese ngibiza kuma 18 I think da bese ngibiza kuma 18 ngiyabona la bana abancane laba yabo is when I introduce kakhona kuNyawube la uyangithola sharp but mina bekusaduma iPrague yangithola mina ngageleza 3 months la ngimele enye awuthami le ngayithola ehof uCop coming nje ePrague ngoba naye yangithola va eteleleke sachuthana vele ngomthende sathi ayabodakhi mfana abazokuloya sifuna labelungu sifuna legolide lethu yabo mayibuya la uthami ubuya vele March mayibuya March mina masengibonile ubuyile sengitshela uMawuledi ungasadhluphi uMawuledi uhambe sekahapha kuma 350 every month kuyanyiwe endlini nami ngiyabona mfethu khani recover mfethu khani safqeda ukufaka umhlakasi khani sokunesigubhunyana mfethu yabo asikakhi nebonda kusanyiwa mfethu nami ngisancike emkhukhwini kusanyiwa yabo mangashaya umthende lezi zinto lezi ngaziyenza kanti I was fooling myself
that was in the mind. Okay. Sharp but ngwele vele ebrakini vele siqale no-Bob Cumming iJozi yabo. By the way mangilo ngesikela sengihlangabezana nenye intwana yami yabo uKheni yabo. Sharp yeba attracted vele ngokuza ukuthi ngibuye ejele wayilona isayiloku yenza into zayo shabantwana basevithi yabo. Naye ngibhemisa isinefu ukuthi mfethu kunento abathi housebreaking Jozi yabo. Sharp sishaya noKopi kokuqala ila ngiqala ukuphatha ifoni i250 Sharp hayi sekuyitswe vele yabo. Sharp yazi DOC mfethu alcohol yabo. Inyawo pia sekuyakudala vele bengena nama withdrawals le wa after 2010 yabo. Sharp na khona bengibhema mina ngiyonke ngiyangithola mina ngiyonke into siwasho ma drinks ndanda roku nyope yabo ngiyonke into nela izinto besayenzeka lapha ngisashama running ngisasula ngisadla abantwana ngisasena 4 yabantwana Yes. yeah ngijole emapitla east ngijole emapitla ngijole eshawela ngijole ephiri Yes. iGaslaw Yeah. Shamthele sirecruiter namajita yabo sizibiza ngama STK MOB money over cheese abantwana bagcwala thina ngishama running phethe umunye umntwana bebamncane edladlini nengikhula naye lo mntwana lo wase Rockville yabo angixolele maka uzoyizwa wangihethile nami Ungambizanga ngegama yabo yeah ungihethile ngimhethile yabo but bengimncane ngithola phela mntana esisheka yonke into ama dreams bro wami ngithola but bengimchitela obvious uyabona nami ngistodu ngezami yabo baby mami khona ukhona umunye yabo. Sharp life yami imnandi ke ngapha ngishaya iJozi manje mfethu bese ngalixoxi bese ngalixoxi besisho manje ukuthi bafethu sasavuka bafethu nina ni2 Dankie Kruger stop Key West Western Yes. yabo and la bengicekeza khona eWestern iDiambo nayi Nice. and bengiloku beDiambo lapha ema-game wadwadi ngigibele ngingazi ukuthi la ilunguze khona yogcina ngicekeza khona yabo khona nenyawo thami yangi-introduce naye ngikhohliwe uhlokoloza yabo yasephokothi yadlela yabo nabo PBP fela amanye amajita ayashizila amanye obvious ama-DOC helmet awusekho yabo. Sharp ngiboshwe September besosiphandela iSpring Festival lesibi basibambe vele bebasimele sibe eKrugerstop besophandela sona siboshwe yabo siboshwa kanje Sharp shimanje kule dladla leli masingena ubhwami uKheni ngiyamtshela ngithi mfethu sesiterul silunguzile la double story aside kama trade akunandlalo ongenamabukeli singene kule dladla le dladla leli mfethu ebelesinikile mfethu ngithola uMontana ubhwami ngithola iBaby Brown ngithola 35,000 jewelry ngiyazi wetamali yabo nokawu na uphethe uma digital video camera yabo isafe ispices wayini grind angizazi mina lezi zinto abogrind ngivele ngapressa nje lento yokudubula kanti iBrian ifuna uthi mina bengekho awe siye isiphuma masiphuma siyehle siye main route sikhomba itaxi amdressing atime fana kugcwele yabo hopi masiphuma khona le tube sihambe nayo Cop Coming nenye intwana ebathi uMonde yabo masiphuma kule dladla sibatshele amajita ashisefi la yabo nezinye izinto yabo siyehle nontanga sikhomba itaxi lisibhampisi vele ni double cab yabo ene nami la ngibadizi ngishaya iPanda Sport ngishaya ikepisi leMaliboro ufika ikepisi leMaliboro utakhi ulazi lo lithatha le Ferrari leMaliboro ngiyajumpise double cab mayivela mfethu angabone lamabhono lawa mfethu kudala aziyashuka but baku
kuwa road yabo double street bayali ngeke bashaya u10 yabo and laba bashaya u10 kufere silwela ukujumpa nontanga kube netrans esivalela ukuthi singajumpi same time le double cab seyayela yabo sibuyela la sibuya khona shiya amabhegi sithangale lapho bengiphethe 2 yamabhegi nyana ngithola netetayo i-riding lamabhegi kwentaba la ukuhike phethe nayo obviously baby brown ngilifake la le mali le phakathi kwama-plastic bank ngifake la emasendeni yabo utshwela velise makhikhwameni ala bohata sebala maka singayihli ngale gasi le dladle silishaya ngale ngayiphezulu yabo abasibambe sharp ngiphakamisa izandla ngiyabona lo hata lo kanti ubona le gana athi ngishaya panda sport obvious mangithi le gana yabona silalise sharp basibambe ngestripper in yabo singene the another toti le yakangavasi yabuya ukuthi lo bayaba ithula phela ngiyazi masifike police station besoshawa lapha ele sikhiphe idlata nelabaya basebadlile phela ukuye police station laba bayadla mabangaphuma yabo ngithi emene hayi silungu la ngazi ukusikhuluma siphuni kanti mina yathi ala twebedi hex yes ala twebedi hex abakhipha vale raslan slan hager bedike angasikhuluma ngazi mara mama ubonisa ukuthi lo muntu lo usitrekile wena thula umonthana lo ngimbonile emashamthangana la masifika la kule dlata sekunama double cab ayi2 mara wakangeni nale thikini le gele sela ngithola ngikhona ukubabona yabo sharp baphume khaligranda wamakeso khaligranda yabo khana lesife ngaka mfethu yabo bona bangathi bashaya emakhamisa la ngoba bebopha ngitshina labo namabhoni bakushaya amakhamisa la bangene la ngibona baphuma nalentwana umonde siyahlafuna lentwana cabanga ngicala ukuyejozi izongixolela nalo izoyibona le podcast uqala ukuyejozi yahlafuna baphuma nokhopha yabo mina ngibe nenhlanhla la ngathi ama-stripper bewangangibophanga grand isiphithiphithi la sharp niyabona kuyenzakalani la ngibe nenhlanhla la stripper ngikhiphe isandla yabo ngithi emasendini ngizama ukufaka ngijwela ngizama ukufaka mangithi kube nohate wanojampayo avula iminyango ngikhiphe ngwele phansi yabo angikhahlele sharp bakhiphe lezi zinto emasendini bakhiphe angithola nala enyaweni bakhiphe hlankalela enyaweni kusala amaring yana ayi2 nabo mama bazobona bazongixolela into zamdala sala amaring ayi2 sharp siboshwe kanjalo sharp merite obvious bese ngihoti I think bese nginabo ma18 but street yabo plus influence ubhwami cop coming yabo usha 45 umacala akatha juvenile bhwami sisithola ama free bail sharp merite eyokhira police station silale basicharge sharp silale sasa off remand diam yabo asifike diam obvious yazi ikhaya lithu ngiyaziphinda bazongitshela laba phela masifika vela amajita abhaya asifostana vele sengidumile yabo ngebrak phela mawenzi ngophatha mfethu shama team to shama trilano shama Nike yawo ayigebe ngisheshe zikwazi yabo nangayi past experience ngibuya telele yabo nangayi asifika kusecrate sharp was try the 2 weeks sharp basigama pay yabo basigama pay siphume ngamapay sharp izinto yabo phela 5 to December yabo besiyophandela uSeptember siboshwe August siphuma September ngoba siphuma October mean to say ngoba besiphandela i27 siphuma October masiphuma ovasa ama December sayichubekisa mfethu canal zamtshela okwala abazali bayakhuluma ngena ngapha phuma ngapha sayichubekisa ebengithemba kakhulu bani ukhini
aliyabe nginegadi layo bengazi ukuthi manginale yantwana leyazi inhlobo avele sichubekise noKino Sharp kube nomunye wachuze wami engikhule naye uqeda ukutola iRobbery naye obviously yami ngirecruiter yabo Sharp uzintwayo yabo Sharp kube leso story ngithole lebhatsanana leli la bengibhemela khona eSTK la bengihlala ngibheke khona kanti ngizothola uThikini wara yabo ngifuna ukumenshina ngegama obvious Sharp ngithole leyo bhatsanana yabo Sharp hayi izinto mntwana ucwala mina Sharp but the way sibe ngakhona same time impintsha yami besingaya ngesigela simela amashita eJozi besingaya ngeJozi labantwana bebangaya ngesigela thina bese singasagelezi labantwana baya ngesigela ababhanki isigela kabompintsha yabo thina siya ngeJozi amashita eJozi uKino noBhutsa bayeJozi sikabo Scarface besizidalele yabo siblomile latayi khuleka trade thimbizi thikinami khona lo mntwana lo oshano sibanibani thina ngikufundise igama lalo mntwana thi ngibracket nokawo yabo Sharp uzinto hayi labantwana beze ngithi ngiyazirobhela mntana ngishaya isandla yabo izinto hayi mangiphuma kule dlala ngihlangane nale out yami i-out yami nayo ngoba ngigelezana nayo ngizobracket igama la yabo hlangane ngitayi Thikini akho naye la yakuncane Thikini akho uthiyama ngoSharp gas mangifika eKasi hayi kanti izinja zami ziceda ukushaya yabo i-3 zimhlophe yena manje edladleni vele kuphi kusekhodiya yabo yimo uMachozi phela yabo imali yabona kokode kanjani yimo uMachozi yabo Sharp izinto lishintshisile izinto ebamba 2 clip izinto dankinalile keepsuna lisekho la emrafu yabo landwa kwenye out baduma laptop enalile afika nakhona keepsuna khona besitrapeni los ngokungasile ilamzobana ngabuta beleseli kuyophela Sharp ayiwazi Sharp sikhuphuke sibuye nalile asinkawuze lapha nokawuse kaZulu Scarface ukuthi hayi likhalile phiri yabo azokali lapha masibuke simkaza azokali lapha lokhu sikhalisa uMakhaveli yazi yabo kube nabantu abagogodayo ubani imuzanele uScarface uthanda ukushika ufunani angithi ngithungeze hayi asifuni wena yabo asifuni wena asifuni umuzi uphume lapha ngimba ayazi amazazokeza kanti isinayo sokucina uphume lapha yanthi la khona umuntu ofuna ukukhuluma nawe ubani Sharp uthini ke la mnandi ke la yamfita ngithi uthe yangigcwala ngithi yangazi intana manje ngiyagcwala right ushaya round yasha isikolo siyaphuma ayi madoda isikolo siyaphuma khipha amajita Sharp sibe mnandi nogelo yabo sokwamathini yabo mina ugele ngitshela ukuthi uhuti yabo mina bengina 19 ugele kanti una 14 mina ungifungile mfethu wathi una 16 mina 19 mawuthi una 16 watwazi leminyaka le yabo kanti ezi14 not aware yabo mntana uyangigcwala ukugcwala inombolo but ngathi bekangigcwala ngu-stage angikabi yabo nami angiwele etrepini umntwana anti eventually uzongigaya ingozi yabo amayezi sewavayile 2008 siniyaphindi nge-1 Sharp 2009 Sharp iJozi lokho liyasitoma vele December hayi January yabo February ayisa ngithi ngirecruite yenye engikhula nayo hlokoloza yabo ngithi ngiyarecruita lentwana le ngibona mina bengincane ukurecruita abantu makangiyazi ngishanga egila ngiyofundisa iJozi wena ngishanga egila umfethu uthini yabo mangithi iparty Tony Montana yabo ayiparty mangifika kulamthende mfethu yabo attended vele ngiboshwe yabo Sharp ngishayile out there afeli yabo kuleya scene out ngishaye angifuni ukuba details kuleya scene out ngishaye ngishaye ikhanda ngegana yabo ayisani ngiyengiplakile la engahlanya Tony Montana
ngahlanya ka mina ngibuye ungazazi ukuthi ungubani Ngithe. yabo sibhemele etrapeni lo seCapsule sibhemele endanda yibe bathi shining top but wazi ngalezi ngabe Shining Top. yabo bheme yona nebengicala ukuthathela amandla plug bengicala wam 2009 February bengicala eventually ngishaya ngegani le Clever ngibamba ka-attended mangishaya ngegani lesinayi siyabaleka sibaleka nangefoni yami V360 ukhala I'm a heartbreaker I'm so sorry I didn't mean to break it yazi nabe sithi I'm a housebreaker Okay. I'm a housebreaker I didn't mean to break it break it imlungu sengilishayile kana leyo ngoma yabo lentwana ibaleka nelifoni bantu ngibamba ka-attended lengamlaleli yabo ufunani ngizama ukuta-explain ngishaya ngegani yabo ngishaya ngegani ngiquleke yabo mangivuka sengivuka kugcwele amapharamediki ngidize ngihleka ngazi ukuthi kwenzakalani sharp sibe police station man police station man labantu bayangithoshaka mfethu yabo mfethu ngiyakhala laphaya mfethu ngibona ngathi ngiyaphupha mina mfethu Tony Montana mfethu sengizibiza ngobani yabo futhi ukuthi bangalandeleli kakhulu yabo ngizibiza ngobani ini what mfethu ekubeni into mfethu entwana zangara ePorsche ziyahlanya bwa cabanga mina ngine-experience engakanani ejele bram but angara ePorsche ziyahlanya lezi ntwana bathi remind ukubonisa ukuthi besengilahlekelwe ingqondo la azi ngijumpa va ngijumpa ngevisit ngiyangithola bayalibiza igama lami ngiyalizwa igama lami but hayi mfethu ngiyangithola mina kuduma leli engilibhalisile yabo le awuthi impintsha yami ingidescribe ngempahla ngibe besiphume sibaningi vele yabo bona vele balishayile ngidescribe ngempahla vele bangidonsa yabo banginika into zami mangifika mina sengenzani intwana zangara eCarltonville izimoshela umhlabathi wemayini izimpunga lentwana sengikhala ngama-Panda Sports sengikhala ngama-Tredpen mfethu sengigcokana nama-ID sengiphakisa yonke umuntu inkaza yabo macala khona nezinye beziboshiwe aboshuzi bami uyangithola but zona zaphuma nge-Station Bay and yabo choose bami ngibabhayizisa uyangithola abohata bangithathile icathulo zami after the scenario leli babona sengigcoka ezinye izinto manje yabo bathathe amateki wami mina sengifuna ukuthathela ubro wami before bazombhela uyangithola angitreke nabathatha ibhathi ngeke ngimbize ngegama may-soul rest in peace nayo yabo nayo ukulile yabo same time ngizocacelwa va Grand mangisehofu sesitirela angiliboni liyakhala ngiyalaha magistrate akhuluma ngiyamlaha yabo bathi remind in custody mangifike mangigayine inkaza lapha edladlini yabo mangigayine inkaza ngiyazihebisa mfethu yabo ngasihebisa ngisibokotela mangena la lentwana lezi ziyangigcwalela wena irukayi ngiyazilaha yabo hayini nayi esenyalwa nazo lentwana manje ufuna uthatha into zami nyalwa nalentwana uzocacela wena ehutsongi nini yabona buhata ngikhuzela ngidela ezazingazo yabo mara ngiyazibuza ukuthi ngiyaphupha la okuyenzakalani yabo angithuli ngithi ngifike kanjani sharp zithi hutsongi hutsongi nezantwana lizazibhaya mfethu angilwile Tony Montana lapha ngiyotshentshwa fully hutsongi police station before bakuremandela bakulahlele ePotchefstroom prison yabo hutsongi police station but ama holding cell uyangithola kulezi thina abashaya ngama-7 days 14 days mabakushaya nga-more than 3 months or 30 days obvious bakulahlela ava eprison yabo mina ngibana leyo nhlahla leyo nganyompuleki kuya kuphi eprison yabo angilwile lapha yapho wami ngilwile ngavaya isession ye-doctor sharp ngavaya nga-attenda bangiremanda ngaba nesession bathi ngi-psychologist yabo before ngizobona i-psychologist angunkulunkulu mkhulu bwa ngibele mfethu ngiyaziphupha mfethu
Phupha wena umuzi kayisela kwazi imithetho. Amashidi akubiza treat mangena kuqala endlini nomlungu. Yes. Yabo, shaya umthende wena mfiti abantwana bayakuhlala. Ngisho uma ngibona lezo zinto, mangivuka ngivusa leli liphambi kwami ngithi wena bhucuphaca angazi ngoba. Nembona ubanke treat na shapa umthende treat mangena endlini nomlungu. yabo. Nota hayi tsuitsi baba ngobale munakile yabo akuseni vela sharp phaka umdowa hina msinya bona kuthima sekukhani ngibona ngathi ngiyaphila mfowethu kwenzakalani yabo yaki mfowethu usedi kanje wena mfowethu ngiyabona ungisedi kanje sangivana nombotsha yabo umbotsha bekafuna ungena aqala ngaforced ukuthi ungena aqala kanjani endlini nomlungu wena uqala yabo kanti mfethu ngisilahlele emlilweni mfethu mara kuyafana noma bekangenile umbotsha ngamshiya bekazongilanda ka uyangithola new member lina sharp psychologist sharp ngibuza imibuzo yonke isiyadi lami lengilanda manje ngilanda vele langihlebela kutantanga confirmation address zinto ba-approve i-bail yakho yabo. Bail yakho sizothi 1.5 but ungazikhulumela ukuthi unamalini umama wakho athi une-1,000 uyabona ungaphakamisa isandla vele uthi une-1,000 yabona ngithi buka sharp asifika vele psychiatry mfethu ngibuza imibuzo edo i-Christmas ini Christmas mfethu inge-25 ngizenyahlela ingibheke le abantu yabona i-different phela umuntu ngidile naye first time yabo New Year's Day ngithi ngiyi-1 mfethu New Year's Eve nge-31 yabo hayini awayitashap yabo hayi sharp batime ngizokuchithela angizokuchithela lo muntu lo mekungamelanga ngikushaya ngegala akubambe right-handed umuntu omthetho yabo ngizokuchithela file uyangithola ina sharp vele mangifike off bankayibheli yabo 1.5 inini umuntu olikashi onalo lokero ya pay ya 1.5 inini awusana yona ukaphamisa wona lebukhayo angiphamisa isandla vele ngisho 1,000 afile sharp sister lami libhadale ngibheki yabo but the course yale ngiyabo kuyi-short memory short memory angifuna ucamba manga futhi njengoba ngifike eKasi yangithola mangifike eKasi sharp no madam naye vele sisu sesiyabonakala yangithola sharp I won't go to that details yabo sharp why sharp safuna ukuyichubekisa amachita sewazi ibheshi yabo sewazi Primrose sewazi reference club yangithola khoba stop sesikhathele sesingena la yabo but lama appending case ayi2 yabo sharp ngishaka one ebheshi ngibhayizise sharp sekudate kuye court before date kuye court mele balethisisu sharp yabo bangixolele ngalilalanga leliya lokho ngakusho yangithola eventually ingcose yami yabo ingcose yami ngiyancanywa nanoma ngakhona ukuyenzela financial yangithola ngiyancanywa ngithola naleyo futhi angifuni ukungena kakhulu ngoba ngingaba emotional ngendaba zengcose yami wami lewe ngilove ngakhona azima ukurecover mfethu tend to think ukuthi izinto zizoshaya ngithola sharp kanti la ngiwela kakhulu emathini ngithola after le strafe sami because yaqala leli lasikhuka stop leli engiboshwa ngegala yala ne 35,000 liyangihlakaza ngithola langihlakaza phezulu kwamadoda ayi4 yangithola ngiyaphuzeka la yabo amacala bayangiphuza la yangithola but anyway sekwamaphasi yabo sharp umva ngiyoshizila ngivukele ePark break nasejele ngenze amaqombuthu wami ngishisa ijele ukugwaza abantu yabo sharp ngishizile yangithola ngishizile ngichubekise vele ngesigele esijele yabo ngichubekise ngesigele vele ejele obvious yazi ejele makhipha igazi ka1 mfida izinto kabusha yabo futhi le experience yabo ya sharp so ayengizile amaqombothi ejele yabo sibhayile ingcontwana zabantu awusibhayile sasicivita yabo hey pepa yabo ya sicivitile intwana zabantu but bezisibhayisela ngiyesho mina bengagiyazi yabo
Yeah, shapu nengibakwazile bazongixolela izasesitshele bafika izinto zaseGanyani. into zasejele Yeah. sharp mangiphuma iswen ke disease yami iprogress akhona kakhulu uyangithola challenges inqusi sharp angeke ngiphuthe iblame inqusi ngizamile ukubuyela eJozi bese kuntswimi yabo sharp mangithi ngiyabheka nedlozi besengasafuni kuze kuthi ngiphume mina thola uMontana bro kuye kwaba struggle idate engigaywe iCMC ngajika eFederi following day mangibuyela eFederi ngajika mangivana lama prison wami azi le nto namanje sahlezi nami yiyo le nto yangenza ukuthi kahle kahle neJozi ngingasalandeleli kakhulu enhle kule lifestyle ya uyangithola fast ngingasalandeleli kakhulu bathi mfana something wrong amadlozi wakho awafuni ngawo uyangithola kanti bayangisindisa uyangithola amawuthi wami azwile ukuthi ngiyaphuma bafuna ukungwelcome yabo eventually ngajika nesecond day ngajika Monday bangishaya ngebhomu ejele bangangibizi uyangithola kanti abobro bami baboshwela iBhathu Yes. yabona if bengiphumile ngale date yabona if bengiphumile ngale date CMC shimintsi kabe ngiseBhathu yabo thanks God yazange ngiphume ngithola lento ngirealize no ku recover hayi after mangiphuma vele ngiphuma ngiboiler vele yabo ngiphuma ngiboiler but iJozi liyangiphikisa yabo December 2012 sayidla vele yazi maphuma ejele uhamba isikhathi eside vele amatshwala ayaziletha ayaziletha bomedem bayaziletha yabo 2013 yabo bangilethela uthiki esanantontana nkazi yabo bamletha kanje bamletha ngani ngiapha ene mina mangiphuma estage ngasitshela ukuthi ngiyarapa yabo ngina experience ngiyarapa but hayi down hayi bese ngiqhafa yabo but hayi let heavy down le bese ngakhona yabo asani bangiletha vele bengichubekisa ngendanda vele yabo nama drinks sharp yabo nekata lapho nalapho yangithola san 2013 asani I spoon keep work at least. I tell you that any temple mangakabungusi muspoon. Angilethile omunye umntwana. May soul rest in peace nayo yabo. Kanti ugele mfethu uyangikaza mina ngikwawe. Feel makafika jumpers ukade under influence of alcohol vele hlangane nospoon ke matshwaleni yabo. Sharp but noma besibhema indala sinkawuzile na ugele ngambona ukuthi what kind of the band yabo. Sharp kwaba izinto sajola vele same time nomntwana yabo kwaba ithiki nami isikhatshinyana yabo ekseni sa kuseni angithumi nyawo yabo avela ngalifasa iplug ngangena hostel udirectile labo kubhayisa icapsule yabo khona intwana yakhe sebhayisa inyawo bathi ngidirectile no obvious ngeke ngilahle yabo ngene vele hostel ngibhayi inyawo vele mangena yazi ngathi etre yabo azingibiza ngamagama namanje lezi nje ajabulele ukuthi welcome back welcome yabo hayi la ngwela khona ke nyawubhina it was a horrible journey it was a horrible journey bro yo yebe ngikala ukuzikhumula mfethu ngocokisa itrami phela mangisijontshela mfethu ngiyasikhumula itrami yabo fere mangikala 2013 mangikala 2013 bazosiqolela yabo thatha la ma-gadget wami lawo yangiyazi mawushaya ibhrak la ma-gadget khona wakhiptayo udala awufuni next obvious yangithwala sengiyazibhathulela la ma-gadget yabo siyazijontshela yabo sinenini khona abantu abangibonisayo ukuthi nempahla ziyabhayiswa yabo nalo mntwana njalo makezi uza nekhekhe uza nenyoka yabo ngiyamomelela siyabheka yabo daddy ngile ama-withdrawal siyenzani siyakhula lesilwane siyakhula mina was not aware mina ngijampe shuni manje after buma 9 months ngiwele enyapeni close to sesela kuDecember ya 2013 to 20 siya ku-2014 yabo lapho bese sengishaye kwasala
angangeni endlini yabo singanginokwantisa ukuthi bazongena ngathi ihontshi lami bazongena yabo bazongena nanoma bangangenanga emini nanoma bangangenanga ekuseni yabo bazongena jumpers uyangithola sharp yabo bayithi 2014 bwami hayi nensaza bese ngingasayifuni abe sengijola nenyawo straight yanti thatha ama feelings thatha dignity bwami that was up sengicala ngenzani joint endlini yathengisa bayangichika ngiyaphika uyangithola senyashintsha uyangithola ngisafateli uyabo afika amashita angibhemisa uyabo abukela ngisenandaba nabo khela ngaleso sikhathi mangipopile ukuthi hayi Christy ngiziconsole angithola obviously ngizobhemisa ugela imali mfethu yabo nozikhonsela ngaleso style ngabukeli but angikho la uyangithola sharp hayi ngingena anti ngiyangena ngiyangena mfethu tshela ke inyawo ayifune ezinye azifuni ayizifuni lezi izifuniwa noma ungazifaka bwami uyayiphazamisa uyangithola sharp kahambe hezi ngiyangena sengene ku shoplifting yabo sengiba introduce Sunset nge-shoplifting yabo ya mina bengincane utshontsha amaloko ufuna le story se-Lorox leza sikhathela la ngitshontsha ama-24 yabo abengincane utshontsha i-Lorox isipali le Lorox kufanele bawutshontsha iyava ngifaka phakathi phansi kwamabona phansi kwamasende yika uyangithola nalazi isende lomuntu ongagezi into kanjani ngabe nginokuyikhipha le Lorox maybe nginokushaya 3 hours maybe mangibhampile ngashaya ngama-24 ngishaya ama-12 obvious ama-12 bengishaya maybe uma-6 bandle lengaka yabo mangiyikhipha ngini sende lami liyanuka nyani badlisa lokunuka la kodwa nathi ngafaka kwebox ngikula khona ngitawutshela ubhayisela bani mina ngifuna ukuthi ubhayisela bani le Lorox mangisejozi ngibhayisela bomama babhayisa ukudla ejozi mangisekasi ngibhayisa emzini mkhulu uyangithola obvious la ngiphelela khona ngibhayisa khona ngithola cheese bengayishaya icheese mfiti ne-alarm and mangayazi alarm usemasimini ngiyangithola fele for mina umground yami fele bengizincanyela vele izinto abangazinalo yabo abanyaze ngishintshisa manje lento le ngiyangithola ngibophile kakhulu i-shoplifting ejozi futhi ayingiboshile ithombe zami zigcwela uphi manje sebazisusile kumele bazisusile 4 years yonke angisatshontshe namona ena 9 months maybe sure bazisusile yabo jozi ngiboshwe kakhulu ekasinga ngiboshwe kakhulu nge-shoplifting yabo so zamayeza ahamba until 2017 ngathi shoplifting kawaii yabo ngaba ne-attraction kwenye ibrada sibe zinkawu nazo zibuye rehab uyangithola zangi-attracta amajita uyangithola mara bengingazibuzi ukuthi abantu bayangi-attracta makasinabo bayabhema mara babuye rehab banga-attracta i-change ebengiyibona yabo ngazama nami ukuye rehab for the first time 2017 I'm not sure about the month yabo ngaye rehab ngisizwa ngasizwa wanda ngasizwa ama-social worker asemo-Afrika ngayi-rehab yabo sharp ngangafika vele rehab bazinto bengu-rehab yabantu abayi-40 eStreamfontein iThemba yabo cabanga endaweni yamahlala engebe bahlala basho bathe ndoda manje uchubeka ngamathuba bangara yangibona bayathanda labantu yabo ngayiphusha i-66 yami nge-good behavior ene mina funny part bwami angazi mina igift yami bwami ngichabi yangithola mina akukho la ngingafika ngakhona ngangabi leader akukho bwami la ngifike khona for mtshele rehab ene mangithi ngiyabheka nescheme sami ngisirecordile for iBrak I was a lead emathini nasemathini Lorox mfit I was a leader
I didn't know that. Uyangithola ngalezo inkathi yabo. Mangifike e-rehab bengikhethwa ba-house father yabo. Vusa amashita ngenza sure kuliwa madoda na stretcher yabo madoda kuyadliwa uyasula la yabo. Sharp 2017 mangibuya eventually mangibuya bengisase dom. Ngizoyibeka kanjalo ngifuna ukuyibeka nge-recovery but bengisasinaleyo nto lo ukuthi angathanga inkawu angagre. Uyangithola ya mina mangiphuma ngashama drinks yabo ngidla abantwana ngidrive imoto cabanga nokuthi ingqondo yami icabanga into eziningi ungacabanga ukudrive imoto ungena license ka tokuqala ungena nemali ukuthenga imoto. Uyangithola sharp mangiphuma ngiwele ngithi ngizibasela ngokuthi athi ngibabhemela bangilandanga nginekwala ukuthi abanye abantwana abalandiwe ngikhohlwa isituation yasedladlini olelami ka single parent alispan yabo siphila ngemali egrant yabo uzilo azongisupport e-rehab kayi-1 akufani uyangithola but mina ngizokwatela ukuthi akangilandanga athi ngiyomthathela iplug inkazi ngifike vele afile bengisasemuhle nyana yabo ngichabya futhi leya first rehab yami yangiyaya ngithonwa ayangenza iphuthuno baba bengimuhle yo I miss that beautiful Moses man yabo sharp ngilapse full intake uzintwana nami from inadeli ivani impintsha yakhe sikhula nayo ngala inadeli mina by the way boma okapipe ngisifundele ngala Skalathini okapipe ngifundele ngala sharp wena na ukuvakasha azi mawintwana azi ngiyanga notice la le mangibhala ngempilo yami ukuthi ngizange ngibe nechance ukungena la uyangithola lento ukuthi iza umzali wakho abe different kunama siblings wakho sometimes guiding nayo mawungekho open mind because that time I was not open mindedness ezingisikhuluma manje uyangithola daddy ngayi play role uyabona usuke ethurumini ovakasha kumamkhulu wakho ugagele toilet ugezele bathroom mala uhlala khona gezele CG yabo gagele esigamini yabo mangi inadeli kumnandi mahiye ngala ankilami libuye exile zinto yabo nalo lisifunela angiblame lisifunela life egreat yabo but as a child bom ekubana lilusizi sanimali mina oledlami uyangithola nangayitha malami nangithola but ngikhohlwe ukuthi phela manje lento khani ngirealize kanje oledlami ka angazi ngalala ngadlanga angazi ngaswela itrunk kwami yabo lama decision engiwathathile wonke ukwenza icrime ukubhema it was my own doing estrati yabo sharp nge-recovery bengibalekela ama-feelings khani ngiba awe manje ngoba esengiku-recovery uyangithola by the way ngibuye ema-rehab by-4 2017 2018 by the way 2017 ngiyanga-relapse ngiyangitrapha kokugcina angitrapha ne but ngingasho ukuthi angitraphe kancane uyangithola ngoba 2018 ngiyaya yabo eventually sharp 2018 kule rehab engifika angidifferentshi ama-rehab yaspana le ngifike kuye 2018 yabo at least la kuye kwavele out yami yabo bengiyazi ukuthi sibungu bengizwela ngayo ukuthi ibuya ema-rehab sisangikawuza lezinto lezi uyangithola noma bengisejele ngiye ngazwela ukuthi basela bomacala baye ekasi lakhe bagcekeze next door yakubo basisansito yabo batola wangena kangaka emathini bengizwela ngisejele ukuthi umuntu lo kavama ama-rehab uyangithola sharp mina mangiphuma ngiba active ukawa ngimbonanga kakhulu benginokumbona makavakasha ngithola benginokumbona avakasha file sharp siningezwa bathi uvayile na uvene uvaye 2017 uyangithola mangimbona lapha
chap nabo abantu bebanokuza vele bakhuluma ama-experience strength and hope sabo ya bebanga-attractor but ngithe mangibona leya awuthi yangikhuthaza inencwadi leya manje ngeke ngibize nge-nickname uMpumi yabo uMpumi nencwadi no pick up uKawu ikhansela yangithola wanga-attract uKawu yangithola but bengisasenaleya nto leya ayisa tatoti mfethu ethi mfana I can view this thing different mfethu yabo I can still mfethu ngiphuze mfethu ngasawashaya ama-drinks mfethu yabo sharp ngihlale 6 door ngihlale 2 weeks ngiphuza isico sharp mina ngisumuntu ovalela izinto yabo kuma support group ayishare yabo ngishare ukuthi ngiphuza isico bangikhuze sharp ngene ku peace program yabo abangincane la ku peace program ngishaya course yakhona ngishaya facilitating yakhona bangincane yangithola angibalinki amachita yabo ngibalinki ngishare vele ama-thoughts ukuthi hayi ngifuna endaweni ngaba grand endaweni kanje lento ngichube vele nabo ngivele singene vele yabo kuma-facility yabo amanye ama-facility asimise amanye asapprove yabo sharp ngujeneri ngiva ama-support group ngaleso sikhathi yabo sharp iPhone siyahlangana yabo thama lami selibuyile elifini yami yabo yangikhohliwe ukuthi thama lami lelabuye elifini yami libuye vele lilabuya ingqondo zami vele la bengisase 7 nanoma buya bengithula ngibheke and then wena yabo uyangithola wabuye empilweni yami sharp 2018 la the moment naye sithi sazama yangithola but mina was already mfethu man up yabo ngifunda ubudoda estrateni ngibuye esithathini mina ngithola sharp ukuthi naye Kirati ngiya-understand ukuthi why vele nangiphikile ukirati naye mangithi ngiyabheka khula ngenathani yabo but omamele la ngayibona ukuthi ngi-absent for now kusilindi nami I'm doing the very same thing thama lami likhona empilweni yami nakusilindi ngikhona financial la ngabi khona but uyazi ngiyamncane yabo since ngiku-recovery pieces and pieces ubonile yangithola sharp ngithama lami sigrand ngithama lami ngiyalifatela nginakwali nalo yaboya nginakwali nalo yonke into nento inesikhathi nayo ngifunela into ezigrand yabo yonke into nento inesikhathi yangithola sharp besikuphi 2018 yabo eventually 2018 yabo ngincenga 6 months without the use of alcohol yabo link peace program yazi 2019 okay right peace program ngiyancenga vele ama-facility ya-facilitate yabo hayi nami ngiyazibona sengingenile empilweni yabo sinini ngizama ukubhalile nasi yabo ayisana ayisitori selenasi ka ayisithisi ayisibona so angitshele ama-drugs mangingaqala ngawo empilweni yakho amoshe kangakanani Dre? Yo wami empilweni yami ka ang-affecte mentally, physically, spiritually wami yangithola. Ya athatha amaphupho wami ka. Ka ngikhawathile ka. Thatha i-trust ka. Athathele abosisi ubhuti. Athathele umama umntwana. Yangithola. Athathele i-community leader. Yangithola. Side destroyer wami. So bekuyini la treat bekuyini like bekuyi whatever you went through or it was just a lifestyle into akhaya nje la endleleni bekuyini the main angithi manje no phela no sengikhuluma nomuntu ku recovery umuntu ocava ukuthi yini into ezingicrossisela. Yeah mina wami ngizoba honest wami angeke ngifuna ukuyalena le wami mina ukwela idakamisweni wami hayi bokuphapha fitting in yabo akunamngane ongifostile angithola
Sharp bangi-introduce enhle ngi-introduce yizo Yeah, Sharp Yizo. nabo bangi-introduce life nami ngaba ne-choice ukuthi nginkawuze Okay. ngabambeka. So same applies to Esitsotsini. Esitsotsini aroundini mawubheka njengoba umuzi no. Ungathi ukuphapha vele nayo or mhlambe laphana bekuwukuthi kumele usurvive or Yeah, mina bwami i-lifestyle njengoba ngitshele ukuthi yabona itoto eyangenza ukuthi ngichoose impilo ye-crime grand leya toto leya ku-neglect-wa i-time yangithola. Yeah, mina ngathi angizoshaya ngama-shortcut ayisikela siyangibambezela. but you cannot put ukuthi Yeah. ngeke siwafake la ukuthi wena waphema ngokuthi leyana vele bekuneglected. Ama-reason ayi-2 angafani. Ama-reason ayi-2 angafani uyangithola. Ungabhemisa ukuphapha. Yeah. Yeah, ungabhemisa ukuphapha phela mina khumbula amasina wami we-crime most wami bengawenza ngingabhema Okay. ngaphuza Clean. li-one nje isini engilenzile ngibhemile kayi-1 after masina okuyenza ijozi mina I was doing ijozi to survive yangithola obviously ngoba bese ngiwabhemile ngwazulu kumnandi yiwo nawo vele azoba khona. Okay. Uyangithola but mina my purpose to do crime I thought ukuthi crime izongenza ukuthi ngibe nedlala. I thought crime izongenza ukuthi ngishade ngemali ekhaya. Okay. Uyangithola Yeah. ngisustain i-lifestyle yami ngekhaya. Loud and clear njalo. So awungitshele le out leyana at that time ngifuna enhleki ungitshele at that time ukuthi ufila kanjani nayi le out le mfethu efonini ngitshele ukuthi mfethu awubuzuli lakho awutshele uleli lakho ukutshela ukuthi ithama lakho ubani ufile kanjani Yo bwami wenzakaleni Yo. Naba at least funny party no sengidilile ngalesituka kanye bengikhala ka kulama rap engihambe wonke ka bengikhala mangishaka ngalesa story ka uyangithola shumanje lapho wami emfethu la muntu makangitshela bwami ne I feel useless. Yeah. Enhle ngizibone ngingasumuntu. Uyangithola. Phela cabanga lo ngifonela ngijabulile ngintwana. Ngisakhumbula ne-age but bengintwana bengingakafiki na school but bengisase ku primary I think before ngizorepeata standard 2. Uyangithola. Yazisa le nto leya ingiringele nakuma exam standard 2 ngafika. Kuye kwaba ingitrauma bwami. Kuye kwaba ingitrauma cabanga mfethu kopa jetse mama hao ajetse ntata kuba ke mama. Umama kangeka kulahlekile. Yeah. Uyangithola. Mathapeka emfit niyafana nisiswe ngimlandelayo ka. Okay. Ene naye Sharp bekanokuyisho layini ngiyangithola ingidlivile ngiyangithola but ngithatha hayi ngiyangithola ngithatha hayi. So yakhawata trade daddy. Iyangikhawatha bwami. Yo. Ayangikhawatha bwami. Angifuni ukutshela amanga. Yabona that code ne angifuni ukukhuluma ngethama lami no. Asiyeke indaba ethama lakho nje ngicela ungikhuthazele intwana ebuya kule situation yakho because ikhona no. Yeah. Ebuya kule situation. Mina no ngisafuna asivale ethama lakho but ngifuna ukuthi ungikhuthazele la ntwana because wena sowubuya la kule situation whereby le ntwana leyani ibhayiswa ithama layo. And iyaqava ukuthi ithama layo. Ngifrosta ngicela ungikhuthazele yona trade. Mfethu ungigqugquzele yona ukuthi mfana ibekezele kangakanani. Yeah. Yeah, into ongayisho wena mntwana kithi wena bhuti wami wena sisi wami yabo. Yeah, nanoma umncane kanjani mfethu umntwana kithi usisi wami ubhuti wami yabo. Yeah. Thama lakho mali ukurejectile bwami wena sisi wami ne. Into engayisuggesta ngoba angeke ngikutshele ukuthi wenzeni suggesting you take it or leave it yabo but if you don't take it you're gonna pay for it yabo. Be yourself, be a virgin of yourself.
whatever umama wakho azokutshela ukuthi uyenze vaya sikolo vaya behave egrand stika kuwe uyangithola la muntu loya ukuphikayo seselinaye bro sidla yena yabo if he's man enough you'll come around uyangithola wena nje make sure ukuthi uba a new version of yourself, you'll be your own role model, and whatever you do, you succeed. Yabo, and pray. Now the time la kuthandaze, uyangithola, is what I can give. Thank you very much Njayami, siyabonga mfethu. Sibonga kakhulu Njayami. Yazi treat mfethu ngale podcast Njayami. Ukukhuthaza abantu ababhaya. Ngithola ngoba la emhlabeni mfethu siface izinto ngokuhlukahlukana. Ngifrustana. Kunomuntu ongazange afisa impilo yama but afisa the other way around. Ngifrustana. Kunomuntu obhekane nama kunomuntu no mfethu osafara from ama kunomuntu mfethu ongakawaphili. Ngifrustana ngoba ngiyazi right now as we speak yazi emhlabeni kwenzakala sithini kulo ongakawaphili. Ungakandluli da. Yabona into engayisho kulo ongakawabhemi Tony Montana. Siswami, butwami, uzwile isitori sami, uyabona abafethu ukuthi abayenza, yabo. Wena ngoba ungakabhemi, ngicela ungabhemi. Ya, ngicela ungabhemi. Ya, ngiyacela ungabhemi, subhemele awekho sharp. Awekho sharp ama mfethu. Nami by through God grace ukuthi I'm a person I am now. Uyabo ngidlulile la ababhaya bandluli yabo. Ungacabanga ukuthi uzofana nami. Yabo. Wena what if uthi yazama yahlanya. Into ebuhlungu khona abathi baqala bahlanye same time. Thank you. Khona abathi baqale babhole same time. Uyangithola. Khona tuzo ecrime naboshwe same time. Yes. Uyangithola. Into ngayisuggest ngitshele mfethu don't ever try to pick up that first. Okay. Yeah, mawuqalile ngalezi ezimine la worker on through zona uzeke ngesikhathi sakho mawufuna ukuzeka makuthi zakubhayizisa amazingakubhayizisi. Phelela la ngafuna ukugraduate ampela masobhema ama graduation eyenziwe mfethu. Ama sibwami thatha buwena mfethu into esizibonayo la ngaphandle mfethu into esizibonile mfethu uyo kwabufela umuntu phambi kwakho angabi nendaba wamsearch or wathatha lento embulala wayibheka wangabi nendaba nokuthi uye kubo uyangithola uyobatshela ama ayabhayizisana yabo uthini ngayo because of wena mfethu yabona ngiyabheka ubhema ama sonzi crime like with crime umuntu ungathi like crime yabhatala ayibwami mina crime ayibhatala yabo azuma usho kanje ngilahisa ngilo ngipreacher la ngulabo macala bami la yabo bonke abo macala bami mina mabaphuma emajele basazitshela ukuthi ngisasula umuntu icrime bowami ayibhatala crime ayibhatala yabo sihlulekile akusithu yabo akusithu sinenhlanhla siyaphila manje uyangithola icrime ayibhatala lo ngakayicala icrime ungayizama try to prevent from kini ngoba icala kancane ngithatha ithukani kamama iphesi yabo ngitshontshela omunye umntwana iballpen yakhe tshontshe irule esikolweni ukutshontsha iskafti ilidela to bigger things yabo mangakazinzi mawuzicalile try to do the opposite ungasayenzi leyo nto leyo mfethu ngoba izokulahlela kude. The addiction futhi ngifuna ukunixwayisa nga something wena ngane yami lapho or ngane yakithi wena obhizi noshukela shinto ushukela yekela ukukhuma ushukela
ngoba i-addiction iqala dada idini Qala la. yeah uzoloku ushaya ushukela ngeke usashaya ushukela uzoshaya so just be careful ngezinto ezifana nalezo njaya yami ngifuna ukukhuthaze abuma oledi out there laba babhekane na the very same situation le oledi likabhekana nayo ngicela nje ubakhuthaza angithi khona mfethu uyazi like ga-strength and hope khona umuntu obhekane nalento le because wena mhlawumbe ubhekane nayo years ago but khona umuntu oyibhekile khona umama ongazi ukuthi ayenzeni because ngeke ngibuza ukuthi oledi lakho belifila kanjani because awucavi but ngiyazi ukuthi ungamkhuthaza lo mama lo ukuthi mama nawe mhlambe bowungazi ukuthi mhlambe ubhekana nento enjani ngiyafrustana and before uzokhuthaza labo bantu ngifuna ukuthi mina crime ukuya ngami crime does pay yeah it does pay badela in a very bad way njalo yami mina mangikhumbula mfethu ngibuyo bantita ngiyintwana encane blind ngiyintwana bangishanga intahantaha ngawo whatever ngiyibone la idanyana mfethu ibonwe yimi hence ngithi today idanyana ngilisaba uyayithola wena bali lami enhle so ngicela mfethu ungikhuthazele lama oledi or lela oledi lela la elibhekane nalesimo elingazi ukuthi lizwenza kanjani ukuthi enhle lingayenzani you understand yeah mhlawumbe you have something ungayisho. Yeah, so far so good ne so zingoba ngikul journey recovery yabo. Yeah, by the way mina ngina 4 years 9 months 22 days without all mood altering substance. Yes. Yabo, doing it one day at a time yabo. Yabo. Okay. Yeah, ngiyaba na uma seshidla abazali yabo. Yeah, it's hard yabo. It's hard kubazali yabo because you don't know how they feel yabo. Through the situation, tough love nomuntu oyuza ahlala reminder ukuthi yancane yangithola. Ya into ngihlala ngisuggestela abazali wami yabo i-experience yami yabo. Ya mina bengitshontshe eladlini bagcina bangikosha yabo bagcina bangibuyisa ngicina ngizicosha ngithola. Waneve umntwana wakho masekaqalile ukutshontshela mfitha mnika ihonje ngaphandle alale ngaphandle yabo. Ya alale ngaphandle mfitha alale ngaphandle. Umnike ukudla kawuthanda uhlala umkhumbuza ukuthi amncanywa kodwa ungam-enable because abazali banalela ilenyonke enable lapho wami uyabona ukuthi ngiyabhema but ufuna ukuloku unginikana nama-50 rand and futhi nasama-addict wami sinedizise more leyo 50 rand ucabanga ukuthi izongisustain ngeke ngizokutshontshela kuloku ngigayile 50 rand yabo. Suggest bazali tough love yabo. Tough love umntwana kuma ukuhlukumeza ngidakamizwa azihlukumeza yena ngidakamizwa obviously nawe uyaffecteka ngoba uyakutshontshela yabo. Ngahlala umkhumbuza ukuthi amncanywa ayibone lempilo ayiphilayo ukuthi ayikho right for yena yabo. U-avoid ukumgaya inyuku mawukuthi uhlala endlini yakhe aphelele endlini yakhe ngoba angena wakho uyakutshontshela yabo. Aphelele endlini yakhe nimgade makangagadeki chase out yabo kodwa nihlale nimkhumbuza ukuthi niyamncane yabo but akukho kungapheli Kahle. ya akukho kungapheli as long aphila umfithu one day will come around ngoba sikhona thina abantu abafana nami kanje sibaningi esishare le message ukuthi there is recovery and recovery is possible. Yes, but only if you want it yabo. Sure. Ngingalahla ithawula zinja zami. Yeah. Kusani hope ushilo uMandoza ukuthi ithemba bafita lilahle. Ngiyangithola. Siyazi bafita sibhekane nale situation yama
but-ke asithandazeni futhi ungakhohlwa ukuthandaza balilami. Thandaze noma-ke kushayile ukuthi ngelinye ilanga ngizoyeka. Njayami, ngibonge ngeplani. Sure, Mthandi. Khuthazile mfethu la singafika ngakhona sebazosifikela laphana kuma-comment section. Bazositshela ukuthi bafethu man nishiye lokhu naloku naloku. Commenta la balilami. So shall turn around. Sizobuya nenja yami sizoyihlaziya kabusha. So bafethu nja yami ngibonge blind istory sakho. Ngakhuthazile abantu nami ngikhuthazile nje big time ngikhuthele. So bafethu awupho enhle kunizwa kamnandi la emakhaya. This is Soweto Podcast, Strength and Hope. Tony Montana, eSoweto, ebukhosini, abangaziyo bathi Matala Experience. Thank you.